Isiko? Da nyuenzaki. Da nyuenzaki. Nyuenzaki mezine wate vitamin D. Ne wate. Vitamin D. Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuri yao asenjiri ndunge kima. Enzakia ya Ndizi TV asuko kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka. Karawe ikiwe sherabneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwa spiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri. Emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mongo torora korwa sinsemo chama chingumba no sesumole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unkirie imeya Ndizi TV. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokorekana asumurubiryo bw'esabaria y'obwonchoreria nigo tukwimanya amanke iguru y'ogo chaka obwonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango birya biraroro boigo nigo tukwibira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro obwonchoreria bw'ebirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri yo murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya Lamisi enseye muninzu ya Maragoba na boigo moyoro ritukuri Jumatatu chinsa isano libiri ni chidegeke 15 chia mogaso imeya Ndizi TV. Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao na boigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta na boigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi Ruth ase namba enoti sano ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byo kolera chigosori. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwanju murira ndo sia soberda ni baga ngoira di bagelia bene ko kwari ni asumuro berio yige kana ndi tukurira na toju kwanna igoro ya siasa na mageno to agotebna ntu onchoreri yake asemero beri yito ye moro berio bu enzakya ntu onchoreri yake kolengana ni go mwako yoro oyo siasa na ndego ni kotonyora barai awo bali bakurigi biro awo banyare bago ya kereko kona go beboria abamenyi asijense majiri bakurigi gasi to tebene biro kona ne gasi bakurigi inde bachiko bakonya go se bachikonchoreri asijense mechi wono itukurira na ndi ngo kwari ni asense tuju kwanda siasa na magendero anekroto no mogani tekera studio tuju kwanda amange yori
ngwira libaga elia bene gukwaria ninko wataina tosuka kiaro resi gusuka niga oretirwe amanke nyurana nabo kwenda kutubwata sensemeri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News boga sensemeri ya YouTube nabo tonyora Ndizi TV News otari kweba goto tweet @Ndizi TV News ekerengeri kyao getume gwetera ase nambe gira seskini yao ekerongo chukoma gani one libaga anyarika okora introduction usanyarika kwemanyekani gocha sore nariura manye ningotore nere ase studio igo libaga elia bene kobamo na intugo ikomo eligo tosuka asa rie chinsa chiko mnyoka mono tigange omugeni one libaga anyarika go introduce elinde nyariko komanya ngotore nere karibu sana mheshimiwa bono ninkani otebi mwanju muriu na eningo elina liara manye ningotore nere ase studio mbia mono sana jengoro ku engineer Hilary James Nyanga and aspiring candidates ya kanu korunyali wali masaba konyora na kolre egasi serikali emiake 34 asina kolre ke gwango kio o chief engineer structural osobo engineer we oborombo wense ya Kenya ndene taba engineer bali bakorokwa bago koramangana ya structural engineering na inde boigo na kolre gashinde na kolre gashinde unabona iganje munyakerogo weskuru ekorogo moi high school gesusu nje current chairman ya BOM ne skuru eyo na nyerusiri ase akesana koruna irete umwaka weruwe yamana erubibere na miana na 18 yarenge skuru enkesana yabwata abana bake barenge inse ya abana kimibere bona sinyana nyikiri yebwata abana kiri bubere kimisano na igoro abona kujidoro ikabo mheshimiwa torali gwakorire kerono none pod gusiwa kora sensemeri nyali bali masaba kora tutevi na familia yawe kinyoruki yao ensemeri ukuruniriye na mwanju muri na kumanya kabisa no enkoruka ndwete kinyoruki yage susu village yesusu market yesu location nonka na nona iworetu ngakina awo ngasome skuru gawo ngajokole university ya Nairobi ase mangana yobo engineering na omenyete yango make sure na kere ngaki kere mbwate libaga at least once na month limaso mutienyi ngogenda ndenka na abantu banka na manye michando yabo na manya ingi balengereti na ranga indaba konye gwetera gisemi chiane bono familia yao amate ya ite bokonyara gikorige ya nyomete murugione tubwata abana batatu bonse ba college school ba kwale bintu byabo igot no na botoligo abana batatu mbio sana mwanju muri ando nsiga soberete na ndibon twakwereire bya twagotebire na rero nigo tuli na Hilary Nyanga oyu kuri kirukyo bochumbe asebunge nyali bali masaba kerala sesturi jita go chukotoera monate bena ingige kogera abesokire ochikuri kirukyo bochumba senseme yunkiaro rire ago chikoreta monjoria senseme yigo tosuka pono nabo gotomali bolia gwetera sina mbeyire gura buri no moboli kera kwa manyire na nigo tuli na Hilary Nyanga oyu kuri kirukyo bochumbe asensemeri ya nyali bali masaba ekaunti ya Kisii gobono genda gutuma liburi au na ndegenda gutubwata sensemeri mitandao na bogo litomera ali senseme ya Facebook na bogo litoma egarogo kwa tonyodera ali go sensemeri ya YouTube na bogo toma liburi liago wetera sinamba iyera seskini yago tosuka kartonda kuburi gochibuzi bono Nyanga esa kerto kwenda bwango engineer Hilary Nyanga ingi kiagerere gochikoriyo bochumbe asensemeri ya nyali bali masaba igambwa to mungsukuru meane nje wakonya abantu aminto na bakonyire ase ebiwango ao wetera ase gasi yana na likirene serikali lakini bono na igure mbwato mungso uya okorera abanyari bali nkole ebinto buya gwetana na byakoleru uno mujumbe awo ndara jaga kobolia na ra konyira bangana yishukuru na konyira mangana yiskanisa na konyira mangana ya byambokero na konyire amarwaire abantu ao
bono na mbwato omonguso na nje okore banyari bari naende nyiwete omonguso oyone nabo oragere tochenjie obogima bwa abantu abange bwanyari bari masaba goetera chi program bono muna murayo yomo ebintu bino byakorirwe tinda gokigumono na omoguso yone nomunguso tuwa discuss ne family tugateana tuganjira na sa family ngende isiko ndigijikura nje gokonya bali mono buna babwene toko bekwasagia na nebintu ebye birawao gochakira mangana ya maje ogende estima ogende obolemi ogende mangana sports ogende mangana ya environment oso obochechenu bwe ense obochenu bwe ense ogenda mangana ejipara ogenda mangana ya manyasaye jikanisa na kibwene kwagaji na atalire gisukuru kionsi na nyole no bochenu ase gisukuru bintu buna chicho nchiyo abana baito ba primary ebakogenda asabe naenda asande arabuso kosi nona amangana amabe inje ko bakonya amangana ekwerenda balemafu bali bamenyete ne obalemafu osobo obolemeru kidogo na gitora abakonye banya kwerose libintu byabo bajagoko wekonya boka liba bagotegemea abaiboli osaba sani osaba iri bono omonguso yo gwatana gwatwarire go jase bunga ya nyari bali masaba na ebye ko munyene kwarengerera digose no monguso nabantu bagotete na bono irari soka ngose no tokonya usina gwatware to monguso gatwara li yanda asensemeri nyari bali masaba litangani njera to gale to monguso ne li yanda nabantu bakamaga omboli na otagocha ojo to bwatisi watokonyire lakini bono ebintu mbire turojora abasokora buya wetania abantu bande bono igo bono gweso abantu baguna kunyumba baganchirana ya tiga ira ria soke indanyara gotokonya ira ria soke anyare gotokonya ase kinse mwawa na njirende nganjirana ngateba ase obumanyimbwate ase miyage ina akorire egasi ya serikali amasomo mbwate obotari natarire isiko kinse cheisiko narole ebintu nabigokorwa nabonda abaso komenta value asa abantu banyali bali masaba bono inkiro nyamiri bali gitara koruya tutebe na bachumbe twatwarira abachumba bangari twatwarire professor Samungeri twatwarire Sekeri Macho twatwarire abange kurwa sensemeri abange babeirari abara inkirikiro gitara koruya asensemeri nyali bali masaba oroje na engineer ngisoko swali na njina babono ngokorobo engineer sensemeri nyali bali masaba muna njina asomina na atalire jinse ebintu ebinge ebitagete obumanyi bwa engineering amangana na amache achandira bangina sana ebinyole ebinge ebangina bakoligia amache baligia amache abura kabisa nonya nase bakonyanyora kwanyora taisaini nonya nali bakonyanyora tali marabu abwene tokobekwa ekegwango kia mache abantu bakonyumba konyora marwire estimate iyo ebinyorombire bitanya ko estima nandi bitamaide none e program ya serikali na last mile connectivity ndika era baikere kiskurunjire kibwate obolemeru obonge sana chikanisa iyo kogenda kwanyona maurumumu una naratalire ono kere bwata maurumumu nona abana ko encourage kogenda wikaranse kanisa kinza chinyinga gyabako na ekanisa naro no manyete ekera abantu bakoenda orongo nyororo basemi banyoro botoyereru okogera baikaranse mono banyolinga ria nyasaye bachenje birengereri byabo bokogenda mangane ijipara munangora atara the other day na renge aliria kiana kinsa ibere kiabutuko nganyora bangina no bale tundu bali baganyite ekyaya abeje kuoyiwa ase injoki je parerembe
bono chinse kimanya kurwa baso etoro se sasta abangi na abamba bwata abana ine example narwo yo tinda tena ni wuka asena ange sana mbabwate ebintu babwene takokora inka bakanya abana baguru iskuru babarose riendaga sambiri bado ne etundu bali bale ige kolento bulemeru obonge sana asemechi yarento bororo ebina biye bintu da jikorora namangare ejitundu bali na tebire na ra etire una bono igango teba na konyire ejitundu bali korosi no ne flow korosi na accessibility asijigali jigo soera imeji ajugo kuyechaye mutonyoni alia masimba alia mogonga liosea ejitundu bali egotua ogende gukiroro nyagemi awo none ejitundu bali njiaga jiri buronge egere echaye ekerego yapimirwe yatwara ekwerendo bwansu boli bwaye bwabaritained bono engineer Nyango montara ko bone binde igwate na chitundu bari gwachirosi ri gwachirosi gokonya umuntu gose gwachirosi di ekeroro chire opimete na gose nekero gutagita abantu bakwa yani engineeri iyo gutaka abantu barore binde gwakorere gose ni gwakorete gokonya abantu asenseme aso gokonya abantu asandi na akorire ndara rengere lyosi ni boli kero nebintu bininge mbire ndire ndara gwana na akorire aso gokonya abantu ntujugo birigere ryo jiboshu biri gwakorere biri andu bagukonyora ndera karaba kwegero ne bagutrust bono aguno ina rosia aso gokonya osento nyarego porusio obo emesigo asabalemi bono inere ntunda ya intangani ko burusi ngwa bureti kwanya ko buri kero yeke ande yene ntunda ande ntangani ko buri kero yeke nanya ko buri rinde bono ngwate abone semo ko ni yage susu inkinjine nyanga mwera ko raenda so obochumbe ingata chakera kuruka achakera nguruge sugodi ala kora ge sugodi amaye gostira bona boch komogani chigodi jonsi semo jiria chikomogani kiamu kama agesu masimba ingota chakera kuruka kwanza asensemo yage sukera ngakirtene godi yage sukuru wodi yage sungurwa lakini wo manyimbwate no manyura akonya na Mkenya ebo itani tiese wodi rebo egambwato bomanyi na akorire Kenya egasi enene egasi siko asentayura agende Kenya tonyore kemao kianya engineer Nyanga akorire egasi oagajire nyagitari oagajire obugambukero kitaraja oagajire police station oagajire office block oagajire ebintu ebinge awo ji stadium muna bono igaje juzi njera agaje getie ya Kisi stadium konyagia kwambire miaka mingi sana ekigenda te baka baro ngera ngenda te kwagaje lakini na kiagaja tukatwara Mashujaa Day yeyo mutienyo amini yo mwaka o 2020 no yaba held egera na ajanga twerwa mitienyi sita mede isiko nkaro kerelia o manyibwane tukagaje stadium tukakora paka umunyakero ozamini paka president agaja kaigora Mashujaa Day yabwene toka madaraka lakini covid ikatoa ikaswa ikaba postpone so bakalenda Mashujaa Day 2020 nkarona na ekinenge ndona akole gentekenen kuruoro ronga enda Kisumu Jomo Kenyatta International Stadium njena nyagaja ku scratch bage kaera tukatwara Madaraka Day 2021 ngaruoro ronga enda Wanguru nero nakolete 2021 Mashujaa Day ikaba held bono iga na muna naru nguru naru etobisiga enati gete kia magwawa gego jigo chaka kwagajwa so gwetera obomanyi bwane kisemi cyane na ujusi yane bono ngwate abone gati Kisi kigusi study bigwana sigego kuna simoni ya chae na kiya chenjugo kwa kero seti ngakiroje bono nande kwachire nyari ba ngiki koroje kero konya abanyari bali masaba gosinga kya abanyari bali masaba konya tekoro sigetie ekatokoro nande getie kengera era kwekaboniga gose kwa bweto contract ntundeli ntangani bono nande contract ngai bwa ine face ntangani ya era egeti ketoro ye kya renge kya bete designed bosiawo bono kurekebisha ikintu kiagajiru tayari nabo gikoirengaki ngegende koba improved egerege twale international standard jiri koleteki tegera as of now ngeisaine gegonya abantu kwaenda gukora emichezo yoko myoka michezo y'umupira n'imichezo aho
bono umuntu arabori na inkinyanga inkirari inkinjinia irari nyanga gutigiro bunjinia bwaye ama gocha kurigero kyo bochuba se nyari bali kara kwenda ro bunjinia bwaye ikwerto igurena ni ga okonya kirase uchire Kisumu no ari kisiga iga hagende no bunjinia bwaye aratigiro gya siasa bono jigina ara konyire nse ya isiko tingoja wakonya nyumba tingoja kora alimi nyumba ego era emiaka nero ngosukere nje koli minyumba ndara abakonya mboro n'abantu baminto mborokereri asuwetero obumanyi bwane mbakonya bakora ebinto buna nateba aho ebintu bikwara bikodere engineer isiko gocha abanyali bali masaba orojinga kibafire tiba maite na engineer bono aise gocha nabagotokonya asensemeye bono kero kwenda asensemeli kujiro konya mangana agriculture so konya mangana education konya mangana health na kiuja abanyali bali bafire ti bona njiri nyanga bono jina barachikotokonya mbafire tegara barole maubiane binakwalire na nagotebia umunyakero nje umunyakero go moyige susu high school na akonyire school area kurwa inse kabisa bakasi ikire bono is a school of excellence ebwata abana kiri bubere 500 na zaidi na agajira orole binte bingi na agajira administration block ere most modern ebwate birasi most modern okuagacha bono turakwenda se school ni okuagacha gotumia chibest yao gosebono ni gokwe contract bina munune engineer aga uno munyakero we school yango tena management prudent management of resources kiri jigo toka se school na ji direct properly akara na ireta muno munyakero go na tebe school we ndori kuagacha muna tu kwagenda kwa bekere gento gali ekona wate bagajaga ina kolete gento ko master planning nkaira bikoning ye school ngade ole mu wito mbonganiga ngaligere liye miaka 100 ngaito bwena takoba asama ngane yeji semi school ya gesusu ngade wa dormitory iga ekoiro bole mo classrooms obole mo ekoira chinyomba jya bali mu ekoira agriculture ekoiro bole mo aso to simeke mete aso molime obole mo ngaito kole majibohol ni gaiga ngaito ko beka ablution block ni gaiga ngakora to discuss a master plan ne board members ikaba approved at the level ya Ministry of Education. Igona kwa tena kwa bakonyete like gwechipiria ariko ndegoro yokuligia abantu bali gokora architecture binte vinge goja ngwa bakonyete gwechipiria. Ni njira ngo design na naja na supervise. No ne building yo ne jage susu abakora jire tofauti ne school chinyinge. Kuna wana tu commission ti dormitory 5 story. Ikoira abana 800. Yetali US to any special fund. It is cost saving yes school as in your management yane. To a the dormitory abana ba kurara. A dormitory is modern. To one commission less than a month ago a bowl ya gatato. Egara abana banyora maji aisaine bago tumia mbago enda golia maji chindoche. Ebintu binde to akolera awali. Na ndege susu nijo mutanga nimbete teachers apartments 2 bedroom apartments tuagaje tayari 16 e design yane free ndaka nirikende asenje no mu engineer ande nga supervise nganyebeka the right place nga design wagaso mwalimu nyombo mwalimu ejo kwa monene principal era ononya teraja kwaga bona abu engineer butu akwanira abunge susu ward tu akwanira de school ya gisu aya na abonyire baba kya school ya kyamu kama gose ward ya kyamu kama barabukira nyari bali masabere barabwa sense mwe giseminga kikwa bakonyire ekarole engineer bona biye binta itujo koraiga yesusu tu atwali school ekabire ngabo mujumbe bakongekere wotali kitisa mudyenyo nane yanda gete kobeke school ebweka ine moyi yesusu a school of excellence mo yaba mura yaba iseke kiamu kama ward ende yaba mura yaba iseke chuni ward ende yaba mura yaba iseke nyamasibi ward ende yaba mura yaba iseke masimba ward egare ji ward yeji sano jitwali iskuru ikomi mo yaba mura na aba iseke chikomaje standard eli nagote yage susu egere tunyare ko tuara abana abange bakwenda good schools neji chinde tinadena tojigo chitiga goikatoga ndre ko improve egara school chito chibe chingia ase chitigari da matengo chinyare ko bachiko era to motivate abalimu ko motivate ekole eminute na abalimu abambatuale chinsa chingia
chinsa gisaine bago tende bago somia bana buna bali mbage susu na bataliri Uganda na baire Rwanda na baire Dar es Salaam na baire chinsa chonse East Africa na baro kinne ibintu bwene to korwe bironge pamoja negere ngo ira balimu yango ire watchman na ire olio koruge chikoni olio ko kora ofisi ya clerical twagenda twensa za team bajo kora benchmarking egere tu kwa colleagues une team ebona bono engineer ngoboli na egasigasi ya engineer mono nando tegosa asobo bunge bwa nyali bali masaba irali engineer irali nyanga onyako bwatera no bukurumi asigasi wa korume tegasi abantu bandi barokonyora na bara bachikori gibiro lakini barase banyande bara asobo kurumi onyako bwatera no bukurumi bonde asensitu yake no nyandibo una naruete iga na naruete serikali ngaiwe clearance nje nanyo kubwate bukurumi nona ake ya nje nanyo koligendo kionde ibintu byana nakolere buronge kabisa paka bono na tigete gaje ya serikali etware no bukurumi na bwo konyara bwo kwirania magendero insi ngikura jugukora obukurumi ase ebunge yawe tode nyali bali masaba ekarwo irekero wikera obukurumi na bwo kwirania magendero maega na kiura jugukora emirimo erinde tunyore emagendera ase ward yani ase ebunge yawe nyali bali masaba no gobege binterera ebintu na bazaris bibe gwerera nyole amangana CDF no gobegerera public participation negento ke bwenete koba embraced kutumika asama ngana onzi ago tumi ago linga bana inchi naona manifesto yetu ase kiamande yakanu etote na mangana people's responsibility must be to ensure ebintu bigo koruburonge bitabugati bombocho bitabugati bo kona egere kibese chonsi gotoka kiabe kwase okorosia ebintu birutakere bya yokonye community gwante bino ni gora se kiama gya karungi ngi kwa gerto kachore kiama gya kanu elinde kichikoba kiriukurwa ndekero kyasebunge iyo yanyali bali masaba muno nyole kana ero ya independence na ndekanu ya kolede binte binge sana paka igendo sessional paper number 10 ya 1965 kanu manifesto negendo kia rendete ebinte binge ya ngo bwati go throughout kanga tola sa aronge kabisa muna inje nyole tekere na inge university ina so meto sana ngo stipend anda kanu kiwesa jeisaine nyabe gete bintu bya euronge ne bono kanu toko genda it is going to be business back to business kanu fresh kali kanu elie ya gitega tuara mininga nigi kera bantu mbegete bagata na emete simbo ya kanuni go yalenge twani bantu batane twani ya kule bono twani te ya bokire na ende goro kanu fresh na ende today to goira ni bono ebintu Kenya back to track wetere kiama ya kanu bono bono kero tu kwa na igoro ye kiama nigo murabo mobwasimiu ra umoja nabo kunyora abantu mbarali bakurigikero kyo chumba sense meli anene bale so elia buri lia simiu ra umoja abanda baracha bote na bono kokora bali soning go se consensus oroje irali no nyara ko kutina go se step aside otena yaya tigan support no muntu bodiem go so muntu waiba go so muntu dap Kenya ngetingo tena side eka njeni bwazi certificate tayari njengo genda bakedebe abana inji bamwe n'abana inji bangiranire munango nyabutara jinsa onzi cyanyali bali masaba batebire ngo abale engineer Chikura aje ko bakorere gazi asingi barolire nyankoronda bu ande nguru nyankoronda bu okire naje gokonye constituency nyankoronda bu na banda abamenyi ba nyali bali masaba kwete kusene naye kwete abamenyi ba nyali bali masaba batewo yo nyankoronda bu una bamanyite emyake yonse ewa humajumurira igoni gwandete kutubwatia neko tukana siasa na magende karotore na engineer Hilary Nyanga korwa sebunge ya nyali bali masabo yo koriekero kyobo chumbe asenseme nyali bali masabe karande tegote abana ise kwa uri baga kobo mo chumbe bwenseme yo na lya go chokora asenseme ye karotore ndete kwana
mono iko genda gutuma diburia gwithira sina mbira skin yao genda gutubwate sense media mitandao Facebook tonyore Ndis TV News wega sense media YouTube genda gutubwate Ndis TV News utari kwewa guto tweet @Ndis TV News iko tumekangeri kya gujini ko gasoma ase ekerogi kirasi studio karundo jabangi banda tanya gutuma ibirengeri byabo na maburi yabo gokia se nyanga tikango tura kwanda ensemo ya amangana afya ronga ki unyimurekerete gosina ki ukwena kibuna abamenyi bense media nyari bari masabe ko kwa bero mujumbe ngajo konyeka asensemo ya afya chobo chen akero wase ko ngamune ngote bagitari kikianda no koligere na kinya gitari kitu njibwata abanyagitari bayisaine na una nabere serikali emiaka 35 nima edena ngibwene ko kwanu ngibwene ko boligwa tutwara abanyagitari bayisaine amalio gayisaine kinya gitari ngeni kare ki abantu koire kwerendelia insurance ya National Hospital Insurance Fund abantu bakurwara barwaliwe lakini barwali kinya gitari kikoleke kibwata amaliogo kinya gitari kibwata abanyagitari kinya gitari kibwata amaja isaini egeko ara kinya gitari njire na atari una na atari reiga akonya no na amaji yo kunywire liyo takolete taiyo abakolie gasi babe motivated ebon abuna semsemedi yo bachanu tunyore na esereka mangana bachanu ni gal develop do seni go arasi serikali chigenga yuti kubwatira na serikali chigenga no mugabana go chorwa eni manyar ku mukibirenge byo bachanu igoro nuko bwatekani na barabo na mangana yo maida na bagweta parliament ko borerania ase mangana parliament policy making ko boli na yita gete egora tindangiri ne ba devolved tindangiri ko boli na enyagitari ya ikorongo tebwati munyagitari tebwati mache tebwati mario ingi abantu baito bakumiera ingi batara ko ewa mario and then the relevant authorities will take it up namba ibere ngenda getoko Rwanda mune constituency ya libali masaba etwale referral hospital because referral tuanyore kero mundo agotena genda ida Kisi usende Eldoret tutwale gali asinyali bali masaba level 5 or level 6 hospital egere abantu banyora asange bakogenda nebinde bingukwana nebintu binde na kodire buna bona iga na kolete clinic na jangere clinic ye school ya bana ba Matibo girls a dispensary egere na jeto nganyora abana aba egere barwale butuko boikabairu ichuni boikabairu masimba ana koro Matibo baka ichuni baka masimba na ale sana na abana abanyaruka tukabugata na father ngate yatiamba kodero muchango tuagajire a dispensary ya elire egera abana balia banyore ase bagurwarirwa angekera banyore maruire bolibo urabatendere so ekine gendo ngukwana na akorire mbiye mano ekero twendete kunya kubwatia mangana yo akengu yugana nguyiturkuria semende twarigere education twarigere mangana health twarigere chipara takira ntigatura na ketura na kubolina anene aini gwate kurwasi godi ya gesu no nyeno ngeringe swal wethe ngeringe gakuru godi ya gesu na beto mochumbe na isekiri machugu nigakurwa nerenge swal godi oroje na okuruo ko baruroro nande nabo bakorire mirimo yabo abandi ko tebari bakorire buya abandi bago mbara akora buya oroje nande nyali bali ko tebekanire ni bwato bukenyomba mono oroje obukenyomba obo kilansim echiko go affect ase parliament candidate yao kindo general era affect egeko ero obugambi boko ewaso muntu mugambi muronge abo bakorire no nyabarweza se clan yeke bakorire nsemo yabo na inje ngoja buna engineer nyanga ngoja okora abanyali bali egasi naenda abantu bamanyiga clanism ne ronda gitego ita kabisa ere clanism cannot bring development lakini ngonyero de neroro lakini yango semia abantu baminto ne bororo tuligererio obugambi oboronge naenda obugambi talio ontune okobagana okogoro kogenda asigete ogo mutuwa na asigete tonyoro mugambi umuronge urakonye constituency engima egekora na amu muromino abetali umugambi umuronge tarakonye constituency igona turakora turakonyeka nyogwa mojora na senginjo muromino na amu isoko mino egere gwa mojora na asenginjaro yo mino nyota bwati
obogambi oboronge imbinu chindonge igo konyire constituency ogokonyire nonaye taragokonya bono ari akero mochumbe ororo unigo bona atigire kero gigose ni atebere no bogabana gochikori esekere majogo otebere no bogabana gochikori no ngeri nare okabero mochumba mukoro otebere ni gago chikori ekero kia obogabana se county ya Kisii koigo ndobwate moingo okabero mochumbe ndobwate labanjwe orochena ekero machogo atigire getie bona bokengo na utigire getie kegare orochena no bwateri baga ariyo kobo mochumbe ase ebuganya ri bari masabo mbwateri baga rinene kabisa agekora na achi na atari e constituency ningitabire na itabire kuranse na itabire na oyo na babwenete asingijo yechisera nimbwate ji agenda jiane 13 na asomiri ose na atebiri abantu ngoji kubakorera nebintu talingo kora Yesu wake nebintu na akorera planning in my head imaide nga kingo ko bitakol egere binde bimanya gokorwa nebinde bigokoro tali bijo gokorwa ward ya Gesusu bigokoro ji ward Jonsi sano cyanyali bali masaba tubwate ward ya Ichuni tugatore ward ya Masimba tugatore ward ya Kiamukama na Gesu Nyamasibi jine chward sana igore Jonsi no chirobere tina ngakio korto kamanye mechando Gesu bwate kwara makiri kwara mechando Gesu bwate Kiamukama bwate Nyamasibi bwate Ichuni bwate kwabe kire miroberio yokonya chigodi kiana buranya nde wodi Juni mechande bwate ne meo na yakyamo kama mechande bwate ne mngao mechando menge babwate basic ye mechando in a nutshell aso bwenge amaje iga affected ji wodi Jonsi sana maje tayo amaje ina aronda getoko we kambinu tonyare go ikira ni amaje angya sabantu estima iye were mechando ye wodi Jonsi sana ebinyoro awao eyine aronda getoko bwate kani ndole na banyolere bonsi estima ba ko light nesime kara ya ko light ige go sirie binte binge iye kolenda business ya korua boronge insecurity ya kiana yani obokebago bwa kiana umanye kogenda mangana ya agriculture value addition na waka na balemi kibesa kisaine ebigali byabo awonsi ego kata across chikonsi amini ward Jonsi isano okwenda jipara ward Jonsi isano njira affected accessibility sangine okogenda kwanyora no nekere bantu banyore mechando imurweire como ikie para yeko bakongo ebyonsi na bibinde itokoraki kuri asi ward Jonsi isano chi school the same chi primary school njibwati sanitation ejire chimbe kabisa aya e program nere ndagete go chaka ase chi school ekoro kwa feeding program ya lunch primary schools egere turite ini abana jinza chia mugaso babe school banyora lunch inge school ore so lunch school baragera abayiboli mbanya gusande go cyandika bagite bintu byabo mugondo munango gikumyoka ko ligeri umwana lunch sangine lunch yeta iyo na eko erigende ngo gotewa yo ko feed abana aba primary na keroli na kera na jite Brazil bagutumye gendo ekorokwa equivalent of CDF ba abana lunch school ngo gurwe ndagere ekorwa sabalemi of the locality nyole ni chingini ikiguru locality baire school bapima abana baegwa baragira abayiboli bakanwa end of the month chibese jibono engineer gwatebire ebinde byonse gwatebire chipara feeding program nyagitari ebinde gwatebire ngachibese jigo chikorwa allocation ya CDF jo tumia go senande no rigimbinu ene yokonya chibese ni ndigimbinu chinde allocation ya CDF economic policies ngoji kobeka also asa muno mojumbe ngito wenda okora to uplift the standards ya bantu baito kibesa njena akore budgeting ya serikali emiaka eyonsi ngoteba I've been in the center of budgeting we prioritize ebinto bibwenete kune ebiko economic activities at the grassroots level as a manifesto yeto ya kanu we want to strengthen devolution strengthening devolution means to resources chinyinge ase mashinani ase communities egere enyare ko be okoreki ego konya abantu at the lowest level igo mangana budgeting
ekoru boronge ase serikali weiturwa chisemi jiru twanyorire twatarire isiko twakorire ki twarore na bigokorwa proper collection of taxes kiweza chisane ense egere ibintu byonse nabo bigokorwa bono tusikutegerera egento umurai mutang'ani bw'ensi yitu ya Kenya Jomo Kenyatta akwanete nigatete buna egento agochukurwani n'obutaka uchinga na marwaire amekina abantu basomire amarwaire amachaya gocha kurende twakore miaka yairanga 50 kwesa tonyora mang'ana independence ntorara bite bigokoreka barai basoire gocha noena ase bunge nyari bari masaba barai basoire batebire bo yumechande nguchi bari kuyekora ayengi kirachi komeki difference kubwasa barai abandi barure maega okore mechande era se bunge ya nyari bari masaba egento kiragere nje mbwato omunguso bwo okore gasi bwo okonya abantu banyari bari masaba tari egasi najete kuri gasi nje kero yatigetu omunguso uri mbwate ekero bwato omunguso ubwate commitment nabagokorera abantu obakorere emechande ye menge nabekoera ekero utabwate omunguso ori commitment nabeko as usual no gukwanira abantu nakogenda gabo emyaka 5 yaera nje ndaito ko bakorere gasi amangara ya maji egera muna menyete inka ngocha inka all the time njidari na yete kwaga changa nje koligekero njira amenyire inka muna na kinrete saiga ya matobe na kinire ngari gesusu paka bono ase menyete igoni menyete ne basinga bagaba wakoraki imejano babwati kirona abantu abananyi ngo bole bari naki nabo bagotebwe ubutambira kinekero monda ikirali o change birangera abanyora maendero tari gukorekana ase ensemeye ingiye kugera abantu ngaki abantu barakora bago trust ya ibuna engineer nyanga bune baisiko kwa igasi yeye nabo gochiko bakorera okubaretera magenda ensemeye nyari bari masaba ekere na akorera serikali digabono ngote ibintu na akorera ende serikali ebintu na rentri amana ji daraja ebyambukiro byamagoro ekere na arenga ari Nairobi bikubaganu Kenya na arende bingi sana gwetani eri kwe mu Kisii County na Nyamira ji daraja byambukiro aigansa ha Nyambera daraja no nyolede daraja ya gaje tu abana bairu amaje enyinje na arende te Nyambera ga ekere na ajinga abana bairu amaje ngateyana goikandwanere daraja bikugaiga abana bandi baje kwiruno na maji na endo bugima bogende imba inkamanya kubanga chinyinge ase libagucha mbange ji daraja chinyinge ogende nyamaje ogende gesusu ogende ramasha paka mutonyo ni aliye kwamba goji Masai ogende lya tirimba ogende masimba aliroje ogende lya nyoka agalia ogeche daraja inje mbegete ne chinyinge bogetutu gaiga na abaishimwe bangoja bagaiga bambuli na kitoranyore gente na bate tiamane jintu mejumbinu cyane lakini bona bwo munguso wo korra abantu baminte gas nabo konyore binte byo begete binge engineer abantu bange mbamaito sina kwa begete konyore no mochumbo orengoro nero gatana itaraje ninje na roster engineer moito mondra bakwire credit bona kyanto aye ukarosi aye kwa kanetu ukarosi osini tinga kaniri nje na konyore karwa korre gas kete omonto ire credit bona konyore monta ire credit na nero rosi bale o nero rosi par nero idaraje ono monta karama ina engineer ande nero chikos ninje na rosati ande na I have the evidence yokoro giving the ninje na rentete kurugari national level ngade ebinde na inje tuwe turaira inka omanye kogenda ebintu ne binge binde na lengo tena nyare kogenda none police station ya Keroga nje na rwanite kalentu kagaje the modern one ya police station eli ya Keroga nje na kwa rwanite ko sai kwa tu ga sunu mwingine na rwanite ko nyoro allocation ya serikali terige ento kire raisi na rwanite uno mwingine ngade atingwa gaje kirase Kenya ngima na seito police station abantu bamenja amabati yali around abasigari na kibara kole bakole gazi ngarwane bakegachoro ebinde byokorera gaiga abantu babimaite ari ground gose mbono batakite kubimanya kabisa na ya engineer irari okorera magendo nantu ko mari bagana barakore magendo manena se baro bake bamanyete na bange bona babwene to kumanya na ebinde binje na kore na rentete mbura na gode biri geti ya Kisii gaiga none kera na amenya gaiga bantu mebi no bage sumba maite gasina ngora lakini bale bamanyete na oyo akamete bosongo ingoza kare gokora na yite ngamenya gaiga ngagaje geti ke kaera it is commitment
ebirangire mbirenta giteturusia abantu anenena omuntu uri performer tari gochiwe gugasi no etote obochumbe okera abantu basokira bange yani ba omuntu gete utari performer nkorore no na mbariko chora abantu uri bakorera magendero naki abantu abanyari bari masaba abanyari bakurusie kerengereri bararo omuntu oretira magendero sokorire ndeba mwekero ikibunaye iralinyanga batu access 20p ekera toko ni sere kitu na togenda tokoniga omuntu atebe genda akorire na evidence bataraji gochora na ndi bachore abantu bajikorire ndi emyaka ende 5 because every 5 years musoko chora omuntu otari performer emoko lusi nekere mwa lusi you have killed generations mwaitire generation chinyingi kabisa igombo ya muchoro mugambi ogoja gokoba korera amagenderero emyaka ye 5 mobazo gosiribusa orarwanire budget ya serikali ebintu birentwe chipara kirentwe buna bone pare ya keroka ibacho kiamukama birongo ebwenete yabe gitwira amukare ine yeme yabonta yete kurwanira munango so in the first 90 days torena tuarwanire ndore na arwanire ebe kwase okobe kwelami ekara yabe kwelami eigole enseri kabisa abalemi banyora bawikia mabera abo on time ebimeri byekigoro on time ebintu biro bikinge nikiregento egere mbiko bundira mugondo amatoke ebinte kabireya ndire tokonyora magendera guterina sigete tenna kabisa abantu konyora no muraya upule national government otana national government ne terabwa tukachibese CDF ne terabwa tukachibese ebinte binge ba bremu serikali bonto abananchi banyari bali masaba kweli baga uchukuba kore merimo lakini mona kwa makwanda kwa bremu na serikali terato machibese na kia uranyore go chukukore mechando yo abantu nali baranyora magenda sensemeyo tetora enda so mutumo komokende tokwirana tunya tokwira ngene li bolio wanchumbolio tosuka inyora nabo kwenda gutuma libuli yao nindo cha maboli gengu jiri kunya boli gaturura sensemeri mutumuko igogendera guturire na gutubwatia senjera ya bene Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omuliyeri lyabwe televishoni ya Ndizi TV bono nabukura ly'ubuncho lyabwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwekere abaligeri lyakurwa chikaunti 52 ekyo kirasorogo nkorwa Nyanza nabo igo Rift Valley akesime ase namba enoti 52 inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo eryotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions showers consumer units solar panels inverters industrial sockets switch boxes cooker sockets circuit breakers chibasi cyoko basiri chianga chi insulator switches chi tester system chi meter boxes nebinde binge nigobare imeyomo chokisi ase nyumba ya Guzi Plaza room number G2 naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri
gochia asaba Kenya ao anene mono asorogongo rwa Western Kenya nechi kaunti cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigo chinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enye gitali eyo ni gebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge. Ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kirwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbagwate ensemo yokuriria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care, aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko bara guse theater eduka yoko ni mariogo ijune manyikanite buni pharmacy na boigo na aseba kurwaria n'abantu batumucyando bwobongo guse mental health nigo bakurwa obokoreri bwebirenko byigoro biria bya ISO ngwankira bare wakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amoni insurance chinde chinyinge naboko batarira ime yomuchukisi asebara ya Hospital Road angine skuru yokwegeri obobwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV, Obwansu, Womogusi. Biamono majumuri kerto kurasen semiri mukan haya kwa nyare ko ba mona intu tito endera ke dorari geria panganasia sana maganda kredit kuria rotuli na engineer irali nyanga kurasen semiri nyari bari masaba kera kuri kero kyo chumbe bwen semeyo ya nyari bari masaba yagarande te kwera na gote una na kien semi ita kero korwa monjoli gusukutwara monjoli anene kera bantu ben semiri baramwe kire chikura na kuire kero ekitanyara koleta monjoli asense meyo bale banyana bagotoma simitandao bagenda gote ano bali meyumuroberio ericha baba Kingland agoteano ali na engineer bwa magendero agoteambia mona agoteana wini engineer bwa magendero enara kuna aboko hareko pamoja kutoka Nyamoiseke muya ndikondani na engineer irali nyanga Wesirei Bob agoteana umugambi bwa bantu bonsi nere engineer irali nyanga president mama agoteani gagende kutubwatia sinchira ya bene kurwa sijinse mujirya nyako eseito oya agoteani no ali me yumuroberio nara kurukuna Margaret Momanyi agoteana otore pamoja mboreria engineer naki aroberere tigoro ya mache asinsemecho anene kramache nara bwato mochando no nyembura ke gotua sorogongo rwagusi pemona senge jumanda gotoma amabole no gocha studio ase gocha studio mo ditutaranda so mutumo ko engineer na kuboli naki abaraya bange karbacha ringu kabarba tamera na besenjira tum erena magendero airanire insasi jinsemo awo ainga gyo kwenda kebuna no ne serikali tera tumachibeze osuna to nyara kutamira bintu binde elinde abantu mbachande kasebunge yawo yanyali bali masaba mbiamono etindo yigo tamira ayeko era injibuna na bere serikali imaite budgeting process unego chaga na ndimba ngiyego ekwaerera una lero to nyora awasomwe budget kwa mwaka 2022-23 okubwati okebwati kuboronge nyole bintu program yabe kubo okubwati nokubwati oko unanje manyete asijigwetera utene jobs tofauti nyona mangana infrastructure aba engineer abonsi baitera magokane abona abantu na baitera magokane he worked office to office with commitment koboli na ngaye bintu byane byakoreke byekire ibintu by'abantu bane tali ibintu byabo ibintu by'abantu bane mbaumiete
bagende to konyoro obaremeru ngosuki gubire egere kunyara kibese icho kigenda gukora amagendero tugacoka ubulemu serikali nintwe serikali dali muntu nduka ibisite somewhere into serikali. Parliament is part of the government. The executive, there are 3 arms of government. The executive, the judiciary, and legislature. So na gyura tena serikali. To gotamera ketango mutara gotamera. Nara kubulna mayaka kurukeroka echiro ya keroka tibwa chibara teba ngubuna orachi gukonya gosigukuru mujando o echiro ya keroka tibwa bara. Chibara nende gotena yegasi yani. Ine gasi ngoyi gokora etutwale asaronge asachenu biasara bigokorerwa. Egere tugoro chipale echingo chikorosia ali no na imugire economic status yabakori biasara bakeroka ekine gento gikobeka nima eta sengo eta njikonyora chipale chigokora chikorosiwa egora na rosiri asange before egrande serikali nima eta ngo gikoligia kibese ichutorosi chiro yakeroka amachirende naramu amache na kwana as my agenda number 1 amache ndubugata amache amange ndubugata encouragement tubugene to harness tubugene to gotacha amache amange kabisa abe kujitangi chindo chenjiro jibugene to kuba korosiwa waka amache gochia gokonya abantu ebinyoro awo tubugate borehole drilling ebini bintu byonse bigo compliment tonyora amache aisaine kere twanyora amache aisaine no amaruire to kyane kera abantu bakunywa amache ara machenu maruira yare koruguna waterborne diseases igakwera egere twakeye abantu bakwana nyagitari igoro yama rwaire banyura macha mabe nara koruguna Musa Omalenkaya hakobolina umweshimiwa ebintu ebibyonzi wakorire nigo okwana wakwanire totebina mbiri biunande gwakorera sensemende ya Nyaribari Masaba otatiga skuru ya secondary ya Gesu yure omunyakero inera take tomwerere ngote ibintu binde gwakorera isiko ya Gesu ane keriwa kwa skuru ya secondary onera danura mwerera mbiri gwakorera asijinse mochinde cha Nyaribari Masaba nate wana keroka police station nje na ruanete kalentu gali eitalige suswere no kalentu genya gitali amini kwe police station ile ekalente binte bingi baka amaje na rendira mali ase bohol amaje ya andu bande bakonyaka konyora amaje eyo gere keroka italige susu namba ibere ogende district headquarters ya lenge district headquarters ya Masimba nje na ruanirete ne PS then ya interior ya ngoro kusaire sigitwai ngamote itobeke district headquarters Masimba egere jengwa gacholoba dini economic stimulus ngalbeka orogali Masimba dalige susuere ngagenda mutonyoni ngagaje daraja ekwambuka ku Masai abali mbaguru gusiba na Masai kolema kolente ndagera na kone ko nda ko ni bintu awa mutonyoni dalige susu na agachiroro oko enda gali bogeje nimbigite daraja oro so mugo ya gali Cyrus edaraje yo kaigole village yarenge muna island ngoto mekere eiteli gesusu ayo bunante garete market ya gero ya kiamu kama inje na ruanrete ikabe ku gali cooling plant ikalentu gali aya tumanye ko genda cooling plant yengo korere miremo ogoni ya siri go jaga go kolegas tera jaga ya siri go jaga kolegas eskuru ya Metembe secondary school ninja na rozi drawing ngabakonya ngaba advice eskuru yete ne bon eko ira abana none kere ya year the other day dormitory ikasamba marangeti ikasamba ibintu by'abana nje na lengo mutanga ni kwere mattress 25 na marangeti ngarusia abana embewe Metembe gere Masimba ward chikanisa na agajire gojagera ramasha chiabe kona chiabo kisingo ejina agole full roofing aba Kristo woro na bagote matibo na tebe dispensary na konya kwa gaja
eiterige susu ingati ebintu biri gwakorire ngagreto yobori bori oigure enara gobona we wish you ngotebana we wish you all the best from for honorable engineer Hilary Nyanga as we prepare inception as our next MB Nyaribari Masawa. We have hopes comrade will eat chicken, not eat like chicken. Kindly mheshimiwa no chikuru structure amangana ya pasali koru 5,000 or 10,000 comrade we shall fought for you ekaro kurato tena oyako kuna eriki beta korani gakubulina akotana jibashali abana niko bakojo 5,000 aheno chikobeke birengo bage no 10,000 ekara gotebe gokorana 5,000 njitigo sana nande ekara birengo bibugima byakindire biamono eyine ero also agenda yane korua chiwesa gisaine chiakonyo umwana school gokini ekyo teri gento gekong dindigo juwe imereri and I also even go out of the way to use my own resources in the last few years na konyira abana go chip in abana bakwenda secondary school abana bakwenda university and there are many who can testify na konyire because injena tano mungusumbugate kurumeyane koja ukora abanyale bali egazi I can restructure. The other way I'm going to restructure, I'm going to decentralize amanga basari application tinda getina kiro muntu agenda masimba ajikoligie form. We are now in the digital world iganda getokobeka a laptop no mumura wasomire oyo mokiamu kama oyo moibacho oyo mokeroka oyo mokegesusu oyo masimba application yakoba online abangina abagaga ba applied for bursary baba notified through SMS tali lazima baende kuweka the hard copy forms then when they get through online application through SMS even they become permanent record and they will become very transparent eigo gete kabisa kero muntu amanye na bago chekia ago chekina ndio ya applied ndio abegete kwende yaye application lakini wono mheshimiwa abugo atebirengo endora sensemo ya digital nani kujuriko na bantu bari bachiko konye kasikara to jokora kasi abika asensemo Nyaribari Masaba ngakiuji kwene kibuna abantu abo kubeka na sicho bizi bari ko gusarira lieta kiana bo ayora abenche nuniore lakini abantu abari maga yao nabanya ba kusarira lieta nakiura jikonyo etibo chiko wakinero nere genuine na te kujiko sona na sensemo yabukurumi ilikuwa na kina knowledge messaging abantu ko bari genuine. Number one, I'm going to expand opening application nekeregento. Namba ibere etoko chikobeka banta baronge. Babwate birengere bironge byo konya abantu Nyaribari Masaba. Namba isato. Ekere ole leader, you take responsibility. Igekere omuntu agorendo obonkondi, you must take action. Action and it be known. An action has been taken. And it is not difficult. Ekero hands on. Ere raisi kumanyo muntu taita okoraki. Okoro obo kurumi. No bo kurumi obuntu tageti. Kiwesi jonse tageti ganarali. Ase very kire intended. Ewa. Tote vense meria CDF chiskuru ngonyora chiri chibes chokwaga no nebirasi. Konyara una eskuru yairwe milionia yamo ekirasi kiaga kemo. Ona una ndebunora abo mochumbe nande ne engineer. Ekirasi kemo enge cost 1 million. It depends on the quality of the finishes and the kind of construction. It can cost less, it can cost even more. Because ekirasi, you know, you can get a white ceiling. You will say it is cheap. Ekero wade grass, ke wade ceiling, ke wade electricity, ke wade utility chindo, it will cost 1 million shillings. But then we'll decide as stakeholders to manage what we want to do. Every bring to kwagaja of what standards. Na even they will go very transparent. This is what you can get to kwagaja to these standards. If it's a laboratory, to equip up to this level. Agera abana ba science banyole access ya masomo aliatakire barakore we are as a national compared with the national
standards. Enko majero kwane kabona abachumbe kero bayire birogo gosekera bara obisi nigo bakwana chibase cha CDF gusini milioni mo milioni bere nande beta ko kwa magega bayira chi milioni nande bayira gosemia 3 gosemia bayira chibase bono eskuru abayuri bakarede ne milioni yarwe kumbe egasekero jagara 600,000 ainga kiro chukura ekyalingane ringo kwane kalire asange ainga kiro chukura omojando yo no korosi proper documentation via tendering. You get a proper tendering system, tendering, a document yarosi. Muna injemo engineer, muna arosi rigali, igoko tendering. Uma take item we get a kere, excavation ni irenga, concreting irenga, walling ni irenga. Egere mondo no koligereria ora no njenga gaje nyumba yana na bere ekorake ekoireje bashinga ni. It is proper documentation. Egere utabuga proper documentation, then the project will not be done properly. Yeah. Bona ka tu kwana mangana priority se karunga ndete ko kwana sa mangana yasi debo kerto ko kyarna nero chukumane je ko wiru mchumbe bwensemo yanyari wal masaba. Chiboro dinjiro ko nyaro ne skuru te bwatia magajo kilo mchumbo nye pass. Gusino aparate yo monto takakokore gintu te control na bantu bali bensemeli na kiura chiko ene kibuna abantu ngo bwatan yura bantu kwara bono ene gintu monta te gusine magaja te ama ko we basi lakini ko rule na eskuru ko we basi yata bwatino ne pare gweta ko chase eskuru amangana yi skuru ege ndonta ke tokara uno mojumbe. Number 1 is to beacon out over mobile skuru eskuru various places. Tokole fencing. Agora to ditae abakurumi wale batagete go encroach amali moye school. We put it in one compound. Na amba ivere. Tokole master planning of every school. Ngai tutagete koba. Ase miaka 30, miaka 50 e korubosio. Tokole proper planning. You use very minimal resources for in the planning because we have a lot of professionals. When we know our professionals, a lot of them are willing to chip in their knowledge because they come from a village, they come from a home. Balibata yete korora, abana ba mngabo, abana ba muraba mngabo, aba chukurwabo, ba jo kokoraki osokonyora masoma marongi. Agar wa tu akore master planning, yes create school. Tu amanya gwanjerana, what do we require? In master planning ngoligere liole ngai mota yeto koba emiaka 50 abana balenga mujiro mara jigotwara ebirasi mirenga mota kere kidometri nga kitakere amajanga na atakere abantu bawo jokonyo abali mu kinyomba irenga jigo kikoba ebinte ebi byonse then you prioritize nabona akolete moyige susweka bire yambwa the master plan e go renewed every 5 years na reto wikaransa baka bayiboli tuabora nina neke tutakere Una wono, munango joko ruoro, ni maite library inturaga. But I'll make sure we'll get a good library. Jo emero birubege nara kurukuna Edward Mageto ondenki Mosiriwa. Hawatha mheshimiwa amesahau kusema he paid for me full semester school fees for me. Tiganya saa amokonye akambe nyari bali masaba. The experience mheshimiwa akonayo is enough to propel nyari bali masaba constituency to be a model constituency in Edward Mageto. Hawatha yangu amokonye toka mwaka na full semester. Nara kurukuna nara ukuboli na kyo mheshimiwa abegete miro yogo jigo deal with the special cases. Special cases, now there are people living with disabilities. I'm going to put special resource centers. Chigo keta, abantu bali bamete with the physical disabilities. We give them priority to our resource centers. As ba ujuwe wundi sera, ebinto awa ba korosia, ba earn their income. Ni ba kotegemea abairi, abaiboli, na abasani. They will feel proud of that they are there, despite the disabilities. Now they have contributed. Even they being able to go to developed countries. Okay, and China. It's got us not been to Bali Mav. Wale no Balema. No Balema. Bali no Balema. Varo si ebinto tu aoneli way. Como yo le gento Malema waro set. Ah, eto my bonnet. Kabu ate bibi Jones ya bundisuru. Iga ko lendero kwa nyole gente ki yakwago. Abantu bali they have earned their own income. So I'm going to have a special attention as abantu babugate ubolemerwa
ao aseme vile yao bako nyare go koraki go feel part and parcel yes society. Wesley Bobo, an official leader, indeed he has done much, he will do more. Naisa ine nyasaye naisa ine na nyare oyi Wesley Bobo gote abanere no ale me yumrobiri autana kwa korira manke na no nyale no isa ine nahara gorguna watching live kuruge susu home Nyanga amesaidia wanafunzi in school feeding program Kirema Primary School, modern toilets, kudos mheshimiwa, kazi nzuri, nabako nyari bali masaba oyagotana school nero korora kwa Kirena Kirema na agaja Kirena aenda kanyora abana batabuga chicho ngatumia resources chiane na agaja a modern model abolition block erororo anybody can go and see it and it is now a model I want to replicate in the whole constituency if I am given the chance. Integrate model proper abolition block ekwagajwa with professional input ya engineering egere te bagawa jicho ejikwa gachialimo chiagajulero next month yagole chiagule. It is also costly. Nara watana ka kiti ko mheshimiwa change CDF passed application process go chia sense media online effort ya goteba no ale wikagwa kirikura hatena bantu bachande kirimono anene kroba kora manyu application ekrano na masakara ba utugutu hatena rinko goteba na online ningia nara kurukuna merchant Bernard hatena nyalibali masaba is finest na bogo chiko konye semeli ya nyalibali masaba krobara kweli baga yuko ira yuko muraya sense me erikyo soro nera goteba no alime yumurobelio Steven Nyatigo nera goteba no alime yumurobeli erikana nyachae nera goteba taratibu mahega no alime yumurobelio nara kurukuna Reverend Jared Bogongo nera goteba no alime yumurobeli batogiri mono sane kraba goteba no tole ime nara nero goteba Nyamatembe PH Church mheshimiwa donated iron sheets to the church yagotena Nyamatembe bari kuri Nyametembe naro nkwarwete mabati kucho na ndinara nero thena ikenye CDA charge iron sheets nkwarwete mabati kucho igokora gwa kore mere masense meyu bon tura kwanda sense mo ya agriculture keigo karturi tina ngokora tugo asunje kanise ejo noyo umuchakano o April May June na nyorule ujire jikanisa nge chonse pibono umuchakano ne lesson ejugo somia bana jikanisa cha SDA ngorunde all other churches yes na rupi ngo bitabu yuko gora kwa bena na kujia se na biruji kanisa because it is difficult abayiboli abange ku afford ebintu where I can afford ngoro rand ne bono it is being distributed mbagenda to distribute ngeko gara kwa mwana bono ngeko gara spiritual nourishment is part of development it brings sanity, it brings a lot of harmony in society no morembe bon tura kwanda ngesemo ya agriculture kige karokoro na gusi no nseme nyali bali masaba banta bange ni go bago basemereti mangana yuboremi agriculture korono ne chaya bantu basemereti kini go bakonyali gasalike ngwa kwanda rigoro na igoro no ne tundbali monta komenya no ne ditukuligima na kyobete miroberi go mukie birengo bya agriculture yanda gete togo jagra chiombe intensify on artificial insemination konyora the right type of dairy cows to improve the quality of cows and milk production. Namba ivere I intend to put cooling centers and the collection centers along the roads. Asiba ko genda ba ne gari ngochere. They have a collection and a cooling center. Bago and bapi mama verabo, pati gororo again somewhere. Ebole mi. Amangani chinyanya. Ebitungu nini. Ndege to go also proper markets. We'll start in a humble manner, a humble way, but I know we shall achieve our target. Bono ji promise ji kwa bekiru mheshimiwa ni manyete ngo chikeli ni chikeli. I also do marketing, value addition. I want to look for market outside the constituency. When we have excess,
I look for them markets as chinyanya chiokore chikondi tinta geti kwa romo le miole me chinyanya chinyinge ogende ichiro chiacha kugunda one by one ekora taranya orumogoli bagoli mbaisaini marketing and value addition baba advised I want to involve agricultural extension officers properly ba advise the type of crop ba koraki ba kolema abayiboli ba koraki amini abale ba kolema ekera tu aro chi par also collection centers to avekire ibintu bibi ko ba collected via iru other areas which need them ase bono asinjo tutobugati those proper channels amangana wood variety transportation collection so they end up getting disappointed paka matoke atogorwe magusiga una nyali wali masaba and the other areas yabwe ntukuligo other countries with the good prices and that one requires vigorous marketing because we are friends we can talk to and ask we need a market for our products which are good and they will be certified properly. Keruri bunge nyali bari masaba kene to kwanda monana ne to bwate kirenga asa mangana ya magenda development ekeru ko ya ide ngora ya sikomi 5 out of 10 we need to do better to move na toika 8 out of 10. Bono roje bara bachumbe bara beiro je moindi obeiro sekiri majogo obeiro ngeri obeiro ra bachumbe bara beiro roje bare goiki 10% bono ba kore bi 10% kwana kwana ngori gero ngira ngori gero ba ngoike ngira ngori gero because munguso ngote ambwate because I want to do things better. Aya bono raji igobono rojo kore mejande yepi asense merigo na bojo kwenda ko muchumbi gero muchumbo meter tabwa limit usiko kore mejandali na boko gendera ko muchumba asense me aba na inji bara decide oseni mbwena te ko gendera osemba bwena te ko change baro ose new ideas abara ingo kwana bare na ki injoro jengora magendero ngorera bande megendero ayo ko chiko changia cha gokora bande inga kiro jengwana yumonda gokora kwana na anaira monto ngocha gochare gokora yaire no na magendero umuntu gosoenda abuna bono gwachoro tutena gwachoro ntunde ya intanga imyaka 5 akwate tikali raksi imyaka 5 tiangira no ni chibestiane na sere tabantu oso ne idea hiyo ne birengera livi then to yuko kolera munyali wali lakini bara ibane kwenda barebo mbali baba kwenda kabiri lakini je tibwati taiti kutwala birengera livi unajikwira ni jibese cyane ekera na bwato munguso turuji kolenge no jibese watumire ejina atumire before ndara boli obujumbe na konyira abantu bande bagotebiri gabo na kanyire bakachifisi no ira new chance okole erije na jibese do you need all this money irali nyangere ngosera because abantu bange squeeze bako sera nandi yasadi no ne chikura omonto sera ochikuira njibe shakara nyodire no ne kero kende yonse buna bana ochiko bochumba nyoro kwatumire no ne jimiliyoni sato ko sera bana wigoro chiko karansa ura nyoro chibe chaure ni mabuko irali yare ngosera ale gose ni akara irali yago konya programs yago konya amangana mange sana medical mondra bago je ne prescription like almost every day na likerwa maliogo eli utano utago nkonya utago nzira ogunoko sera usino okonya umuntu abe moyo kwa mokonya jiri wibere kwa mokonya eli weyemo gendo goro malio bono ekero turuji na jisa jitu jare producer konde na jisa jitu ndo jina kubutoka chire ngakiro ji siasa ka tokwanda siasa iri igoro ntu bwata Azimio moja ntu bwata Kenya kwanza ngikira kwande siasa iri igoro anene kero raso magwa Azimio moja ngenda Azimio moja ngole ngeli yeto kubolia mulembe obotoereru unatokwanda siasa abantu barutana amagena abantu baramana abantu bagenda na unyekevu egere tutwale ense ebwato obotoereru after 9th of August ndoji gutwara gisegi tigatogende tokoro siasa yendonge tutiga mangana yo kuramana mangana yo kurwana egekogera abana siasa abanyene bali kurwana ngi abantu abana inji bara umurata gekora kurwanira togende tokole obwanjani bwa Yesu muno mochakano yo na bagolere moji gosoma bali mo gosoma tutware obotoereru tutware obwanjani
na mabera ase abantu baminto umugambi nyanga na isaine oyakoro na isabera mayaka kuruchinse mochirija keroka nara okurikanere na kiga kimbolerio mweshimiwe skuru ya Emeroka atebwati magacho naki agokonya oyo boli Brian kuruchinse mochirija keumbu no ari keumbra kinya kubone skuru ya Emeroka ni maite Emeroka Emeroka ni maite ni bwate challenges chiaye na bakonye ta sigete na ende ine one of the schools ngoju ko kwane egere tonya ko current standards kiwere na bakonyire before yeah rero ekartuska ke gonande erere budget ngo somwire budget go somu ya 3.3 trillion mensi to ya Kenya rero mwasi na ndete kweri ngo chikonye soma lakini pokimando je bwa kongire nakira kwande budget ye oroje budget ye ne tuare face yu mwananchi ekartuko mulekera na obugima bwa kongire engineer I hope ne tuare face yu mwananchi tuare emphasis on agriculture on infrastructure on education, on health. Ebintebyo na biwena tukuligereri kabisa. Eko rebina bintu bi abananchi ba umire sana. Ebuna kwate ana kwara manyira mangana budgeting kwa manyire mangana finance. Inka Euroje Kenya nga ya terereti mbaka bantu jande kitubate uchumi kongeteno na maktonoroje mechanda bunere uchumi nga kegende to obo sino embanto rero mbali ko dichoro tiume de bali ko dichapati engineer ikero mabwa kongire na bantu ngoira bara bane skuru magobo mabwa nga Kenya ya terereti kolengane kero maito manyiboli eni wetara tumika asaronge asabu ene to kutumika kero watumire ni wasata wene kutumika na we gwere mechanda ko korai egoja resources to bwate chiziko ba directed ase mechanda lieta keire ase bintu bigena te korongea and we go cost also economic activities to go endra buya unabalemi banyore proper input accessibility and marketing kipara jirosi kuronge traveling then amangana energy lieko ba affordable. Industries can sprout in the rural areas for receiving to vieito. We don't depend on a lot of importation. Nevin to vinde exporting to a proper quality. We shall be on the right track. Yeah. Nara oteana mbuya mano aso gokwana aba ogokonya bangina esukari chireso nogambe mugambi ndabu oyonke muntu baki awate akora wala konyira abantu kurwa sensemelia gwate enkorondabu na gwate wana elita dikwa kwa nyankorondabu bono ekaratori tiko chigokora abasa enkora tumikubara sambangana yo kuburukani molemba ke ba komo chigwa bana na bakaka sikuji kurtabara magena lakini ba mochi abasai nakiro chitranya ko koralio molembe ekero tole gucha somo chori bon abasa ni maite I think you are idle, you are unemployed. I promise them in my leadership, I'm going to focus on abasa how we can generate employment. Lakini kurumaga baraya bange bakwane nango konya turaba ngo create no jobs ko no na baraya ba even jobs I'm going to talk about it. Ito tagere go create jobs from home. To tara na goligio ejigasi as national level kurunga to wena to koros jigasi. Bali tu amenyire isiko we must invest at home. Lakini akwara bere engineer kwara konyira bantu kuru to tebe kuru essence manyere no sab. Yes. I will invest at home. No ni kagali I put a few projects kirigeta bantu batano abantu ikomi. If everybody who can afford kobeka investment abeke kabire then we shall come up. And that's how towns grow in developed countries. Na tale jinse ulimengu Johnsby. Ngona ko tena banda bara nyori bitoki akete baimba kwa bantu. Baira nenka bakole investment. When you do investment at home, you have created employment. Warosiri egasi asabantu ba mino, asabantu ba surrounding. You remove the burden from the community. Then we also invest abantu ba bugate mbinu ya businesses. Tubakonye bakole businesses egere create also employment business. There are young people who don't want to be even employed but they go konyu ase biashara
Those are the ebintu ngochikuligereria also. Kubakonya, how do we uplift them? Bakole businesses, ba graduate even from Gaiga, ba no kole businesses Mombasa, ba no kole businesses Nairobi. Batigera abantu bago take up the other businesses. Na a country or say economy or say community ko grow ikabere. Bono sa rinse jitu jajiri engineer ntaka kwa libagalia beno ne daikeya mo ora tebi munyali bali masaba ringana lya uri omwelio ora mubuli kura una motena birangari kubate asa uchaso mwanchu murigerio anene kurwa sensemeria nyali bali masaba. Biamono abanyali bali masaba bali baligereti nimbanjete nimbwate birerengere libya munangoja kubakonya uno mujumbe ne ngoja kubakonya ande asoko uplift economic standards torusie obotaka emichi aso okole bintu muna bwene takokorwa amangana ya agriculture amangana ya infrastructure amangana ya maji amangana ya estima tolente ange asaba abantu bakonyonyora last mile connectivity tewene tie ete nyali bali etigaleta bwati emichi emenge tabwati estima amaje chipara jirosiwe unajirina akwanire chipara jiriwene ko ikilame kibekwe chiskuru jirosiwe chitware proper sanitation obachenwa chicho chingia marketing ya ebimeli bino nerule njikokora marketing tonyoye chi market egeti yage sabakwa ndagete ko lige dona we partner twagaje an international sports and recreational center. A year go you go attract even foreigners who will train Gesabaku because we have enough land. Toro sige tiekyo with the partnership with the donors. Onyole abantu bali bago chagalia masimoko ani amabere asimoko anjinya asimoko ani ebimeli ino. To igole se ya Keroka, Ibacho, Kiamukama, Virongo, Pare, Yerosu to bitumen standards. As a Tamaki, say Lami. Egere go those areas. We came a melia, Ororo, Vive Raisi. Chitunduvali, Chirosi Guboronge, Chive, Chico, the collection centers. Chive at the standard, Yoko Tuara. Obugansu waliwe chai otaligosira ne other collection centers unanadeba ngoji gorobelia mangana ya mabere mangana ye chinyanya para markets also opening up market ne ya kera wateba ne ya masimba mayete bwene tego korosigwa bana amini aba koliga sibali ba masimba baka nyachekinero baka nyachekiterige nyali bali masaba nyachekigere ere bobasi Kiamu kama Yesusu those markets chituale a proper the floor as well cornerly melibia and they were covered properly. There is also Ramasha, there is Nyamasibi, all those areas. Nyamasibi. Chiskuru to jirende to the standards. Abana baito basomiu to motivate abalimu basomi abana baite bagenda as many universities as possible and the middle level colleges, which I also intend to upgrade and emphasize because country te develop new polytechnic njire properly equipped na njitari ko irabana bali batari ko nyara kwenda kwenera alia umuntu naronde ngoboli goro lia trimba ni trimba ngakiaro nyi brand tikara echa ke gasi egas properly ya bairige kitanya ucha ke gasi echa ke gas properly ebindo bichi machine jire galia nji waso gutwara rust having not worked mujando kyo ko ira trimba taracha ke gas korenga na engineer Mujando, it has been mangana leadership. Yeah. Lakini rojo ne mujando no kore kyara ibyo machine jirane jine na byo konya basai. Jigo konya basai. It can manufacture actually it can manufacture parts for Nyanza. Ebintu bya machinery and equipment parts because manufacture jao ne Nyanza and even beyond and we get income from them. Mbuye mono manchu muri yakaro kwanya ali bagali usiro bote ngali maro manchu. Na agrembu ya mono naende ngo babolia kitari kikianda mo basoko gambo ne chikura kino mo agire nyankorondabu alenda magendero nyali bali masaba obugambye botagete visionary leader tari obukenyomba mo gende mutindeke
gojagira rero bia mono Mbia sana mwajumuli kwa iguri na mheshimiwa tote no obukenyomba tiga butinde ku kabisa ntu akira umuntu korengana na no bukenyomba ko jitu mwakere korengana na sera jiranya ndaka tote totegere kiro umuntu aru sera jaya na ndi muboli sera kingi ochokora buna engineer nyandika gotoerera kai muna ekero kwanyora libagaria bene kwa bana indusa twagachagite ne twakuru murobiri yo genda kubwati murobiri yito kera ndi Steven go yajire ko kobosemia na gukomanya ane kurwa sorgongo ruituro gusiko tosuka murobiri ne menga twende tukwariganiria engineer ngasense yumurobiri nigo nguru Brighton Makoli no yore ngasensemeli ende ye studio yore corona chibije ya wikera senjera ya benene mariuga senjera ingerano nigarenge chon ke batingo debena tuara ubulgiri uya nigo twacha kitumurobiri na sara nyarangi ontita Nigeria ne Brighton Makoli toska endera ko tubwati asimurobiri ende yiri tukurana ndo nyorona dirinto agotebune budget ke oja ko tuwe jo koretera mase ya mkurosa magacho yebunge nigo tuara ubulgiri uya ine Rondes TV obwansu pomogusi